Nai tonai joto khabang to tai bok jono haino hai chini kok tibini kok tmawo joto lamsugo kok tmaro gongkha tula shikor adi blok bai khobjak Rajnagar adhesive village Rabicharan Chowk Kaming eba Chukidabar Amchaini takok Sanjit Debormani sajala Sahib Deborma sal kwbangma rombai sak hamya thongaro klaijak phiaba nukhungo rang puisa krini bagui tabuk sak hamno rogot langi maina ngui tongkha takok Sanjit Deborma bwsala Sahib Deborma no nukhungo rang puisa krini bagui takok Sanjit Deborma bwsala Sahib Deborma no tlangi maina sak hamnogo aboni bagino takok Sanjit Deborma tai bihi bwsala Sahib Deborma no sak hamnani bagui sajura ke singmano hinai phiaba tabo kwrung kwrung thayo bubagrani warrior rok lukurokno chubamung riwi tongmani bisingtui oborokno borok social media rogo nuguino borok bo obo haikhai bubagrani warrior eba tipramo thani tabo panchayat ni elected member ngui tongnai rokno sajo sanmani phiaba mungsa mania chubachu borok member rokni thani tai tipramo tharong thani hinai sawi khnarekha takok Sanjit Debormani bihi phiaba obosimiya khabang totai bohok song belekno lachima singsa koktuma takok Sanjit Deborma song je jagao tongoi tongo phiaba borok Rajnagar panchayat andarono borok tongo phiaba oro satekleo khabang totai bohok song Asrambari Bidhan Sabha Kendreni Minister Boromgonang Onomesh Deborma bobo takok Sanjit Deborma somoino panchayat kaisa phiaba borok ward bo kaisa phiaba mungsa subasu manya montri aro tongoi bo amsayo montri tongoi bo bini para ngui tongoi bo mungsa subasu rijaglia montri Onomesh Deborma bai phiaba montri Onomesh Deborma bo khnaya pano ngui mano bini para gana pano tamo hangkai boto kamio tongyaba phiaba bini warrior je tipramo thani tabuk panchayat ni elected member ngui tongnai rokno saijo sanai bo mungsa saijo manya borok saine tongkhana boromgonang Onomesh Deborma no o member saya hangkai abo member ni galti tai tipramo tha warrior samung tang tongnai boroni dos hinai berjaknai majra takok Sanjit Debormani sajala Sahib Deborma bo sawi khnarekha bo class 7 jora porikhino bo poriwui malia bo sak hamya thongaro klai thangkha phiaba tabo bui haikino sak hambui bui haikino rung nogo thangai rung srungui tongnani musung jago hinai sawi khnarekha Sahib Deborma sak hamya thongaro klai tei phano abno teino tabo bo khagana lukurong thani saijo sanka ano je maya ganang tiprasaro khoksa khongnui chubaoi ano sak hamni baidi hinai koikha tai buma koikha lukurong thani saijo sanjakha au phaidi khapang to tai boksong je mantui chuba layeno takok Sahib Deborma no sana hingke tebo kokpang tongo khapang to tai boksong saka hingke jengno tanggai omo haike bumung kaisa hinai jengno joli jagi mano eba jengno sajigya ngai mano phiaba satai kongno ma sanai kubi kongno ma sanai khapang to tai boksong borom ganang Onomesh Deborma takok Sahib Debormani nok ngolokni lamatei laya hingke tai kuno jagati phano layei bini nogo thangi manya boromgonang Onomesh Deborma phiaba takok Sahib Deborma thongaro klai tongo lama kinaro phiaba montri boromgonang Onomesh Deborma bini nokbura gana tino bo AC gari kawi lai thango phiaba obono bo nugya obono saimanya phiaba tai thangi bo naiya tai aboni bisingtei boromgonang Onomesh Deborma saimaya phano tai saiman na bagai tipramo thani tabuk panchayat ni elected member ngui tongnai rokno borok saijo sanka takok Sahib Debormani buma buhasong tai jeng phainai phain human yagulobo tabukbo phainai phaya nokha taltham talbri kawi thangmani yagulobo sok phaya tai subasu rijagya apro saka tipramo thani tabuk panchayat ni elected member jeng Asrambari chini block committee ni president boromgonang Khokes Deborma no jeng sagna jeng sawoi jeng boba haike chubasuri man himani yagulobo sokpaya tabukbo thangi nainai kirei hinai sawi knarekha takok Sahib Debormani buma sabo sabo tiprasa maya ganang tong sabo tiprasa khaganang tong sabo tiprasa na hamjak phaidi jeng je mansak takok Sahib Deborma no kaham krungke sak hamlewoi bono taisa rung sarungninani sebrilainai phaidi norobo subana musungui tongha hangke chini kok TV ni contact number bai krungai mano chini kok TV ni Google Pay tibo norok subasuri hoi mano tai borokni account number tibo norok subasu khayor mano naitongdi puilan singpaita jora chini kok TV ni kok tmao
sagade bai norok tini je media rong noring mani atamui maring kha sungto nono di mani ko khai karon khai an besu asore haya kolai mani asto mas noi mas no ngata go ko nang ne je khayo je nang go rang pai puisa bukuri kha kunung khai mani ya ngam mo rang mo ya kle nong ni je man mata tonga bo to pai be kha tak bono aba no ko ke khoni pa no mama no nei lukurong no koyo sung aba nyom mete ke sana bagaimana haka norok ni oro je member chairman neta tongnai rong norok sa saka sung ko member no saka member no samani ang tong de ang ngu sari go ko mana no ang ba chairman sawi ang khoje sung saha naya no sawi ngai ta bo bor ano sabaya ta masuk din balok thangka borno saman busu balok khona yang samani gura mas dan mas rong na abo bo chairman bo member no sabo party ni kita ramah member nge borok apur sawo borok ni okra rong no sunghana hnai sunghana be na sawa sabno sunghana sabura abo khoje sung sunghana ya na saka dai no ba chairman no na atin nge nong ni mo parani mung ke tamo Robicharan Chupara Chukidawar Geno to oroto Monti tongu koroksa borong mona on mes de borma borok we kurna naikha bokai to malaya kota bo bong no kana ni ndara no sai kana diga mute mute hine biyong beswa sama ndara ano ko mute no ha kono kire soba de ni sama bu do lai ka tu ta mata kono do ni ko ba in ko ni ya to alo bu do lai ko de na ko ni sai ngai tapsu sati kuno soba mung kre ta bo khakta ba no soba mung kre ke bo khasa ko no la soba ni kre ta ani no mi je mani to mani je kono pa be kha to ko de nini mung kai an bong kai shi ta nini bosani mung kai samji nini cerani mung kai sakit de na nini cerani boya busangkha anjeren boro ngo boyas bondoro sullo sale sullo lo 16 বছর না বস বছর ধরে পরীক্ষা নিন চাই ejara hine por me na kare kale man kale ga tamu bemar hinjak mo doktor ko naimani dok tamu doctor ke do sekan go khaya the yang mai yang thang ya the yang mai ya wo ku tam saya go thui ni tui pom ni sa để chúng tôi jibe talang ni chao chúng tôi lại chụp ni quay thằng cả quay ni chúng nó để phải đối jibe thằng cả chúng đang không sẽ bắt cái đi chúng nó có cái nó cái besok balok kena ada kipin maro jangan kipin mana carmas pun kena tabo dikena kipil family aku thanggorok lema thanggor thanggor kalema thanggor mute kipil kena norok tam rok khaisa chúng kam khayo kam rok khai mang khai kam khayo sao tang cái chúng ta có khai bono na nanya ne chúng ta na ne nó có một số cái mai đồng cái sống này ai tiếng nó tông ta bữa sáng là hàm nó bao ini besok koro besok tong anh bữa sáng cái thằng tông beri aku kai dah kan kita beri kusu na asing buat ikan yang buin hari solong na hawoy buat ikan kara go master orang tay kinsa te kari ma ya boy bapai mi atabu tang nung sahep ni bumangge nung lukurong no tam ko nyamu song je ang lukurong no de khagna mayang na ang bun boro ano subay ma subay ko ang bun sana hangga kai ba maya tong kai ba subay ni ko bong oro osok ni bani besela ni ano khobor mang di tong tang go onka hosa thuba ni ang ya horo ko ni ka mo che hera no bi tong mal yang no media no ma saha di da lu ko rok je khaganang lu ko ganang bono khosa pano bitun hne ang chana ma phete ta tabo kereng thayo omo haikai political eba NGO eba society ni bisingtei society chini society ro ti sawi tongo ba chuba mungni bisingte obo hairo o jaga ro chuba mungdi de rekap ke bo thaye ke ni maya ko bo khoksa pana asung jora tu ingha ke bodi phe ko ke bo ma sabo phaine ke re member chairman khan bongor phaine ke bo ma asung jora te obostha bong ni moto phai kan rut bai gana sina ni rut bai gana te oro montri nok bai bu gana montri nok bu gana onomes sar nok gana gana tana to phansi bobo kunu khobor antri kre kuno tai bongni je bini warrior no samani bo mane kunu sakta ya bini khuju da khiklai ya kono sakta ya tak sinjora te
sadi hini samani apru bongno sako bur gana taku no khaimaya bimaya saija bur ke nani hini sako ngi ta to bur lai khang go lai kha ta bo khobor hoya ta buro nung oborong no tuitam sana musong ang oborong tiki atinta phai phedi bongni area ni ba montri area jahate bongni watni utiki khik lai ta to ni thun kotai si wat kaisa sena ma ja kaisa boro wat kaisa utiki khik lai ta to ni thun buya buisi subai khana kai phai bai yo ni hintang khai hai montri area bo ati khik lai to ni kha asu cherai ngo na balok cherai Bukori bo malia kun bo malia thongaro utiki kon sina ba ni ang mas kara ma ko nini mum kai an mo kan ni ta debor ma hala munai nini sak bo bahai ngi tong tabuk tahu sak ya kung borne rung ke sarongga tinggal musuh nono kebo phai chuba phai kya phai na nung tak lokorong thane chuba suman khang ke nung bo bahai rok na musong bersama musuh musuh lokorong thane chuba suman khang ke nung hamna musong o tabo nung chini tipara samaya ganang kha ganang rong nung tam koinang musong nini sakna hamena ba gei borong thane tam tamo koi mung sanai nung borong thane chuba sumana ne musong sai khana de lokorong no kau kau ni kira kira nini sakna hamena ni musong utana nung bosu jor porikha ejora nung tabu pon rok da musong kau ni musuh boi baksan hamui tono musong na nini mung kai sakit dulu mah